Esta puerta el cliente se queja que hace ruido. Ahorita vamos a revisar a ver qué es lo que tiene. Lo primero que vamos a hacer va a ser desarmar. Vamos a empezar a quitar esos tornillos. Vamos a quitar esta pieza también que lleva unos pernos. Aquí también lleva otro. Vamos a desarmarlo ahorita. Esta otra pieza también la vamos a desmontar ahorita. Aquí lleva 3 pernos. Lleva uno, lleva el otro y aquí lleva el otro. Ahorita lo vamos a quitarle los pernos. Hay que quitar esta otra pieza también. Aquí la vamos a quitar. Aquí, como pueden ver, el ruido es donde para el vidrio, el empaque se prendió. Así que lo que vamos a hacer es lo siguiente: vamos a instalarlo de vuelta. Aquí se encuentra abajo, se prendió. Así que lo vamos a instalar, le vamos a poner un poquito de pega para que no haga ruido y no vuelva a dar el mismo problema. Bueno, ya está armado el carro aquí, ya quitamos el problema que tenía. Recuerden que hacía ruido no cerrar. Vamos a bajar el vidrio. Está bajado ahorita, vamos a probarlo. Nada, ya no hace ruido. Ya el problema ya se lo... Así que ya estuvo ya. Cero problema. Muchas gracias. Cuídense. Adiós.